Angeles, 7,900 feet above sea level. Yay! Thank you, Lord. Diyan ang ako mga sabot. Amo itong pagtikin ng kuriho. Si hi na mo. Kay dakan mag 1,000 kuan ini views. 100 Ariyo, views. Thank you, Lord. Pag-thank you kita kan Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Hello, hello. I am grateful to the Lord for all His goodness, love, and mercy. Diyan kami nakaabot diri sa Atok, Benguet. Ini kami sa Mount Olive. Thank you, Lord, for the good health, for the protection. Nakaabot kami inin na lugar, ini sa Atok, Benguet. Maski kun lajo si job, but worth it ra ang travel. Kay ini man kami with the family. Nakita ang bukid, guys. Tabunan na nan kuan. Oh, look at that. Kaina di jo maklaruan mga bayay kay tag napapaligiran ng mga ulap, charot. Kuman oh, unti-unti na silang naklaro. Oh. Sorry, ang aming Tagalog ay isang salmonan lang naman eh. Hindi kami marunong mag-Tagalig. Oh, guys, gabi kahadlo kun aja ko dito ka katagak. Oh my god. Taglibot-libot ra ini oh. Umantay, sumitido na ka. O may kasulti sa imo bakasyon. Ay sulit ka na daw kay ini natataglaw ko inas tunga ng langit hapit. Tapos ang mga bukid tagakus na ng panganod. May kasulti. Happy. Tapos ano pa? Storya pa. Salamat sa Lord na nakaabot kami din naway kakulian. Amen. Sa oportunidad nga naghatag nimo. Okay. Oh, tanawa. Look at that. Oh. Boy! Boy! Dito ra ka taas. Ay picture ka. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Just merely passing through, doing what we can do in our lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in our lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love. With a love to last a lifetime.
Oh, Great Spirit, help me always to speak to the truth quietly, to listen with an open mind when others speak, and to remember the peace that may be found in silence. Klaro ang terraces. So, sige na, magsulti ka. Iba naman. Saba na ikaw mo, saba. Oh. Above sea level ka dyan? Sa ito pa, labaw pa ni sa kwan? O tapo? Feet tara siguro. Sige na, mas No. Feet lagi, feet. Inches ko na. 7,900 feet above sea level. You are now standing. Hi guys, I'm standing in Mount Olis. Dito na ako, dito na. 7,900. Otro ang Gani, script. dito pa dyan ay 7,900. Hutan gang dili pa kuana. Kagamay ra gani. Feet above sea level. I'm standing ba no? On. I'm standing on. Oh. Action. Hi guys, I'm here in Mount Olis, 7,900 feet above sea level. Yay! Thank you Lord!